Piffissami sivisungaatsiartorsuarmi illup iluani TV-kkut arsaattunik takusaqarniarluta kiisami sapaatip akunnerata naanerani TV-kkut isiginnaajutigaluta illersuilaarsinnaanissatsinnut periarfissaqalerpugut. Nerineq inuunitsinnut pingaaruteqarluinnartuuvoq, unnuk mannalu aallakaatitsinitsinni nerineq peqqinnartunillu nerisaqarneq aamma sammiumaarparput. Sunngiffimmi assigiinngitsorpassuarnik soqutigisaqartarpugut, ilarpassuattalu soqutigisaraat assiliineq. Illeq ullumi sisamanngornermi aallartippoq, isiginnaarluarisi. Maani aallakaatitsivitsinni pulaartorivagut Paarisami peqqissutsimut sulianut siunnersorti Kiista Hammeken Lennert aamma meeqqerivik Nukami igasoq Rosina Larsen kiisalu assiliinermik nuannarisalik Ditte G. Heilmann, tamassi tamassa. Qujanaq. Aammattaaq Ilulissani isikkammi arsaattoqarnissaanut tunngatillugu Ilulissani aamma toqqaannartumik attaveqalaarumaarpugut erniinnaaraarannguaq. Siullermik Kiista, ilissi Paarisami suliasi suusunukua? Tassa suliagut pitsaaliuinermut taavalu peqqissutsimut siuarsaanermut tunngasuupput. Uanga taava suliaraakka nerisaqarnermut tunngasut taavalu timi aalatittarneranut. Suu. Rosina, ilissi meeqqerivik Nukami meeqqat peqqinnartunik nerisaqarnissaat qanoq eqqumaffigitigisarpisiuk? Ja, eqqumaffigasorujussuuarput, aamma pingaaruteqartorujussuugami. Taakkua innersuussutit qulit aamma atorluaqaagut. Taava aamma kommuni kostpolitikkeqarami aamma taakkua. Eqqumaffigivagut. Ditte, tassa illit sunngiffinni assiliisarputit, illit assiliinerup nuannissusaa eqqaalaassavakku. Sunaana taama nuannequtigitigigaa? Uanga naatsumik oqaatigissallugu ajornartilaarpara. Pissutigalugu soorlu assiliinerup silarsuaa imaqartorujorujussuugami. Taava assi oqaluttuarsuataartarami. Soorlu aamma oqaatigineqartarpoq, assi ataaseq 1000-inik oqaaseqarpoq. Aallakaatitsinerput timersornerup silarsuani aallarniuteqarfigissavarput. Nunatsinni arsaattunik TV-kkut toqqaannartumik qanga kingullermik takunerlusi eqqaamavisiuk, ila qangama? Ajunalu isertippaa Lars Erik Reimer marlunniaqatiminut Nick Reimerimut tunniussaa. Aggustip aqqarngat 2019 assilugu inuppassuarnit isiginnaarneqarput. Taamanikkut naluarput ukioq ataaseq sinnerlugu arsaattunik toqqaannartumik aallakaatitanik takunngikkallartussanngorluta. Tassami corona pissutigalugu taamanili isikkamik arsaattunik toqqaannartumik nunatsinniit aallakaatitsisoqanngilaq. Uani Illorsuarmi timersortarfimmi, tassa Ilulissat timersortarfianni, illup iluani arsaanneq KNI Cup aqagu tallimanngornermi aallartippat KNR TV-mi toqqaannartumik aallakaatinneqassaaq. Kikkut ajugaanissaasa saniatigut pissanganartoq tassaavoq iligiit siornatigut toqqaannartumik aallakaatitsinermi takusimanngisagut takusussanngoratsigit. Tassami aatsaavik Qaanaarmiut futsalertartut takusussanngorpagut. Unammisaqattaarnerit aqagu tallimanngornermiit sapaatip ilanngullugu pisussaapput, unamminerillu tamarmik KNR TV-mi toqqaannartumik isiginnaarneqarsinnaassallutik. Aap, suleqaterput Noah Mølgaard isikkamik arsaalluni unammiuaarnissanut aallakaatitseqataajartorluni Ilulissaniittoq toqqaannartumik maanna attaveqarfigissavarput. Noah, maannakkut sumiippit? Maanna nikorfaffigisannik takuneqarsinnaavoq una illorsuaq isersimaffigisarput ukiut ingerlaneranni timersornikkut pisoqarfiungaatsiartartoq. Tassami ajugaasuusartut aammalu ajugaasut tulliisa pinnattaarpassui maani ilisivimmi takussaapput. Manna isersimaffigisarput Ilulissat timersortarfiat aqaguminngaanniit tassa pisoqarfiungaatsiartussaavoq. Inersuarmi maannakkut iserfigilikkatsinni futsalimi unammisaqattaarneq KNI Cup aqaguminngaanniit aallartissaaq, aammalu alutornarluinnartunik takusussaavugut Qaanaarmiut timersoqatigiiffiat Qaanaaq Sportsklub tassani peqataasussaammat. Aajuna nikorfaqatigivara Dennis Nielsen Qaanaaq Sportsklubminngaanneersoq. Aqagu unammisaqattaarnermi siullersaallusi unammissaasi nalunaaqutaq marlunni qanoq piareersimatigivisi? Holditut allatulli piareersimavugut, tarsartaatsikkullu piareersimalluarluta. Qanormita ippa unamminermi maanna Ilulissani peqataasussanngornersi? Soorunami nuannarivoq ilaasassanngorluta. Tassa. Maani Ilulissiarnissassi tungaanut qanoq piareersartigivisi? Saali ammarmalli piareersalerpugut inuusuttuaqqat ilagalugu, inuusuttuaqqat akuulluaqqammat inersimasuni. Tassa takusinnaasakka malillugit iligiit inuusungaatsiarpusi suli. Futsal illoqarfissinni qaamaneq qanormita nuannarineqartigiva? Assorujussuaq inuusuttuaqqanik aamma meeqqanillu nuannarineqartorujuuvoq inersimasunillu utoqqasaanni. Taava soorlu agguaqatigiilluta sapaatip akunnerani qanoq sungiusartigisarpisi? Uku inuusuttuaqqat eqqaagaanni sapaatip akunnerani sisamariarlutik sungiusartarput, uagut inersimasut sapaatip akunnerani marloriarput. Tassa siorna futsalimi GM-ertoqartussanngoraluarmat tanngunniulluni taanna ilaanikuuvusi. Taamatut illoqarfinni allaneersunut unammiartortarnersi qanoq pissarsiffiusarpa? Assorujussuaq pissarsiffiusarpoq soorunalimi aamma novembarimi tikeraartoqaratta tassami nunani allani unammisartuneersuni aamma taanna iluaqutigivarput. Aamma tassa inuusuttuarartasi Upernavimmi aamma tassa tikeraatsiarnikuupput unammiartulaarlutik, taamatut siunertaqalertarneq allamukartaartussanngorluni qanormita sungiusarnermut kajumissaataatigisarpa? Assorujussuaq inuusuttuaqqanut kajumissaataavoq Upernavimmiinnitta kingorna amerlanerit aamma takkuttalerput. Maanna tassa nuna tamakkerlugu pissartanngorniunnerit ammaakkallarneqartussatut isikkoqarput. Qanoq ilissi piareersimatigissavisi kommunikkaartumik anguniuttoqartussaassannguatsiarneq? Aap, assut naluara taanna pissangagalaarpara aamma uanga. Naluara anguniunnerussanersoq una kommunikkaarluni. Tassa aqagu aallartilerpusi siullersaallusi unammissallusi, qanoq unamminermut neriuuteqarpisi? Arsarluarnissatsinnut assorujussuaq neriorsoqatigiippugut uatsinnut oqaloqatigiilluarluta. Dennis Nielsen, Qaanaaq Sportsklubiminngaanneersoq, aqaguminngaanniit KNI Cupimi unammeqataalluarniarisi. Qujan. Qujanarsuaq. Niittoq qutsavigeriarlutigu eqqaasinnaavarput arsaatut aqagu nalunaaqutaq marlunut tanneq qulingiluani tassa 13.45-miit KNR2-kkut toqqaannartumik aallakaatinneqassammata. Suli timersornermiiginnarallassaagut, tassa sanngusaarnermi nunarsuarmi pissartanngorniunneq maanna ingerlasoq nunatsinniit peqataaffigineqalerpoq. Tassa Nuunu Chemnitz Berthelsen Nuummeersoq VM-eqataassammat unammiffiusussamut Italiap avannaani illoqarfimmut Cortinamut apuuteqqammersoq Nuunu oqaloqatigaarput. Tassa piareersimavunga, ullut marluk sungiusarnikuuvunga tamaani, ullumikkut aamma sungiusaqqittussaallunga. Taava unammiffissarput sivingasoorujussuuvoq, taava aamma manngertorujussuulluni. Taava manngertumik sivingasuumik sungiusarnikuuvunga. Piareersimalluarpunga. Qanoq neriuuteqarpit maanna VM-eqataanissanni? Tassa OL-imi anguniarnissannut punktit 105 ataanniarpakka. Kisianni taava aamma allanik chanceqartussaavunga. Kisianni tassa Cortina ima sisorartarfik kusanarnerpaat ilaanniippoq imaluunniit kusanarnerpaajuvoq, isikkivigittorujussuuvoq. Taava nuannisarnissaq taavalu soorunami ima takutitsilluarnissannut qanoq sisorarlaqqitsigisinnaanersunga. Aap. Taassuma tungaanut piareersarniarneq qanoq issimava, tassa corona pissutigalugu unamminerparujussuit taamaateqarneqarnikuummata VM-ip tungaanut piareersarnerit qanoq ippa? Ja, tassa Norgemi najugaqarpunga. Taava Norgemi piarnikuunngilagut ukioq manna. Decembari tamaat sisorarpianngilanga. Taavalu corona pillugu aallarsinnaananga allamut ima sungiusariartorlunga. Taava corona pillugu nalunalaarsimavoq kisianni iluatsilluarpara januaar tamaat sungiusarluartorujussuuvunga Trysilimi Norgemi. Taavalu massakkut tamaani ullut pingasut sungiusarluarpunga. Taava sungiusarsimassutsikkut timivit maanna sungiusarsimassusaa qanoq piareersimatigiva VM-ernissamut? Tassa piareersimavoq, aallaraangama qasulertarpoq timiga. Taava qasulaarnikuuvunga kisianni qujanartumik massakkut piareersimavunga, qasuersaarluarsimavunga. Taava, ja. Tassa VM-eqataanissannut toqqarpat sangusaarneq slalomimik taaneqartartoq. Taannarpiaq kakkaffiginerpaagakku taanna toqqarpiuk? Aa, aappi. Taavalu ukioq manna sungiusarpiarnikuunnata corona pillugu. Piarnikuunanga. Taava slalom uanga specialistiuffiginerugakku. Kisianni storslalommertarpunga aamma. Taamaalilluta timersornermi tusagaqalaareeratta sammisassatsinnut, sammisassat tullianut ikaarsaalerpugut tassalu nerisassat. Siullermik Kista ilissi Paarisami suliniutigisasi maannamut qanoq ingerlappat? Uagut Paarisami tassa Inuuneritta 3 aallaavigalugu sulivugut. Inuuneritta tassaavoq imaattoq peqqissutsitsinnut periutsit, Inuuneritta 1-eqarpoq, Inuunerittaannarmik atilik, taava aamma 2-qarpoq, 3-qarlunilu, massakkut 3, 2020-mi 30-mut aallartippoq. Ukua 3 imatut qanoruna Inuuneritta 2 sammisat aallaavigalugit soorlu imigassaq, hashi, pujortartarneq, timip aalatittarnera, nerisaqarneq, taakkua aallaavigalugit periuseqarnikuuvugut. Taava Inuuneritta 2 ingerlanera nalilerneqarnikuuvoq taakkua periutsit qanoq ajunngitsigisumik, tassami innuttaasunut tigussaanersoq. Kisianni misilittakkat aallaavigalugit massakkut Inuuneritta 3 ingerlapparput imatut kommunit suleqatigalugit oqaloqatiginerullugillu suleriuseqarniarluta. Taakkua suliasi, suliniutisi kikkunnut atugassiaappat, qallunaatut målgruppemik taaneqartarpoq, kikkunnut saaffiginnittuuppat? Tassa innuttaasunoorput, kommuninni sulisut, suliffeqarfinni. Tassa innuttaasunut paasititsiniaaneq, pitsaaliuineq, qanorlu inuunermut peqqinnerulernersumut qanoq ingerlasinnaanersugut suleqatigiilluta. Ja. Ja. Qanormi taava qanoq suleriuseqarpisi tassunga, tassami suliniuteqarnissinni qanoq suleriuseqarpisi? Uanga suliakka nerisaqarneq pillugu imaluunniit Inuuneritta ataatsimut. Illit suliannut tunngatillugu. Tassa uanga suliannut atatillugu, soorlu nerisaqarnermut innersuussutit qulit assersuutigalugu. Taakkua qanoq innuttaasunut apuunnissaat suliarisarpagut, paasititsiniaalluta. Soorlu Inuuneritta 2 taanna malillugu suligallaratta imatut soorlu sanatitsisarpugut, nerisaqarnermut innersuussutit suunuku, qanoq isumaqarpat. Tassa taanna taakkua malittarisassatut kajumissaarutitut sanaajupput, inuunermik qanoruna, peqqissumik inuuneqassagaanni taakkua soorlu malinneqarsinnaasut. Ja. Tassa aamma aallartikkat eqqaallatsiarpasi taakkua siunnersuutit qulit, innersuussutit qulit meeqqerivissinni Nukami atortarlusi. Ilissi meeqqerivik Nukami qanoq periuseqarpisi una peqqinnartumik nerisassaqartitsinissaa eqqarsaatigalugu? Tassa pinngisamik aamma kalaalimerngit pinngitsoorsinnaannginnatsigit aamma akuutinneqartarput. Ingammik aamma aalisakkat iffiami aamma, qanoruna. Iffiartortillutik aamma aalisakkanik aamma ilaqartarput. Qanormi tassa ullut Ullut tamarluinnaasumik meeqqat nerisitaassaasarmata qanoq aalajangersortarpisigit uani ataasinngornermi imaluunniit tallimanngornermi taakkutussapput? Qanoq aalajangertarpisigit? Tassa uanga taakkua suliarinerit pisarpakka. Sapaatip akunneranut assigiinngitsukkaarlugit piniartarpakka. Immersorlugit. Aap. Uterfigeqqissavagut, oqaluuserisugut uterfigeqqissavagut, massakkut ilanngut tassami takusaqalaartussaavugut. Tassa suleqatitta Sisimiuneersup Ole Petersenip ilanngutassiaa maanna takussavarput, aamma peqqinnartunik nerisaqarnissamut peqqinnartumillu inooriaaseqarnissamut tunngassuteqartoq. Ilinniartitsisutut ilinniarsimasoq Kirstine Olsen nammineq suliffeqarfimmi aallartitseqqammerpoq. Eqqarsariaatsikkut aamma inooriaatsikkut peqqissuuneq tassani anguniarlugu. Pikkorissaariaatsit assigiinngitsut ingerlattassavakka taavalu soorlu suliffeqarfinnut pulaarlunga immaqa paasititsiniarlunga. Kirstine coachitut tassa sungiusaasartutut inuttullu ineriartornermi pikkorissaasartutut ilinniarsimasuuvoq. Kiisalu 2009-mi aallartitaminik nereriaatsimut ilitsersuisutut ilinniarpoq. Qanoq ilillunga nerisat peqqinnartut peqqinnanngitsullu qanoq paasissavakka sorliunersoq. Ila peqqinnerorusullunga taanna alloriarfiginikuuara. Nerisassat, nereriaatsit aamma seniorseriaatsit Kirstinep malinnaaffigigamigit nereriaatsimut tunngasut sammisarniarpai. Soorlu pualavallaarani soorlu inuunermi inooriaatsimmi nappaatit pilersinnaasut qaninneerarsuanngortaramik. Taava taanna iliuuseqarfigerusullugu assigiinngitsunik iliuuseqartarpunga. Iliuuserisartagaasa ilagisimavaat inuit internetsikkut attaveqatigiittarfiat aqqutigalugu seniorsernermut tunngasunik saqqummiussuisarluni, siunnersuisarluni, ilitsersuisarlunilu. Ukiunili makkunani maluginiarsimasaasa ilagaat misigissutsit aallaavigalugit seniorserneq inunnit aallunneqaleriartortoq. Misigissutsit aamma aallaavigalugit nererujussuarnik aallartissinnaasarami. Soorlu misigissutsit oqimaassimappat tassanngaanniillu piffimmiit qanoq ikaarsaaruminaatsitsigaanni taava ila qimaaffiusinnaagamik, soorlu sukkut, sodavandi, chipsit, immaqaluunniit nerisassat naammassereertut, pisiniaraanni naammassereertunik pisilluni ajunngilaq taanna nererujuussavakka immaqaluunniit unnugu nerisassannik pisilaarlunga immaqa suusinnaappulluunniit unnukkut nererujoorneqarsinnaasut immaqa mamakujuttut. Misigissutsit taakku tusarnaanngikkaanni timimmut soorlu nipaallisaatitut aamma sukkut ila sunniuteqartarnera taanna automatiskimik atortuartaratsigu. Taamaammat misigissutsit aallaavigalugit seniorserneq taanna ingerlappara piffissaq kingulleq. Nerisanik mamarsarluta ilaanni piniinnartoorsinnaasaratta killiliisinnaanerput periarfissaajuaannartoq Kirstine oqarpoq. Inooriaaseruna taanna aallaavigalugu nammineq timitsinnut nerisassap sunniutigisinnaasaa eqqarsaatiginngitsoorlugu soorlu piniinnartoortartugut. Assigiinnarpaat ila oqartoqartarpoq imigassaq imminermini ajortuunngilaq. Aamma nerisassaq imminermini ajortuunngilaq. Nerisassaq nerinngikkutsigu tassaniiginnartussaavoq. Nerisagut pissutigalugit peqqiilliuteqartassanngikkutta peqqinnanngitsut peqqinnartullu immikkoortissinnaaneri eqqumaffigisinnaagipput Kirstine oqarpoq. Nerisassaq suna kvalitetiginnersoq, kvalitetilinnersoq eqqarsaatigeqqaalaarlugu immaqa aamma isigeqqaalaarlugu timitsinnut sunniutissai marsilaariarlugu immaqa nerisaarlugu. Uagut kalaallit neqitortorujussuusarnerput pissutigalugu Kirstinep siunnersuutigerusunnerarpaa sapaatip akunnerani marloriarluta pingasoriarlutaluunniit aalisagartortarnissarput eqqaamasassagipput nangipporlu. Unnia puisit Chicagolliillu neqaat naatitatulli peqqinnassusilinnik imaqartut. Taava aamma taakku pinerusinnaavagut. Ullormut minnerpaamik 10.000-inik allorsinnaavagut imaluunniit uummaterput tillertillugu 30 minutsit minnerpaamik aalasassaagut. Taakku siunnersuutigisinnaavakka. Imminullu tusarnaarluarnissaq. Ja, Kiista, illit uani aatsaat takusatsinni tassa sanilliutilaassagaanni suliniutisi ilissi qanoq allaanerutigippat? Ukua oqaaserisaat Kirstinap ukua nerisaqarnermut tunngasut assingusupilussuupput, innersuutitsinnut taakkua atassuteqartupilussuupput. Kisianni uagut suleriuserput imaappoq innuttaasunut kajumissaarnissaq imaluunniit periutsit qanoq iliornikkut peqqissumik inuuneqarnissaq Ingerlanneqarsinnaava. Taava uagut soorlu assersuutigalugu Facebooki, Paarisa Facebookeqarpoq. Taavalu paarisa.gl-imi. Taakku atorlugit kajumissaarutinik taavalu siunnersuutinik ilisimasat aamma aallaavigalugit imaattortarpugut. Paasititsiniaasarpugut misilittakkallu. Innuttaasunullu suliffeqarfinnullu kommuninilu inunnut toqqaannartumik tassami sullissisunut qanoq iliortoqarsinnaanersoq peqqinnissaq tungaanut. Ja. Aallartikkatta taakku eqqaallattaarneqartut ukua siunnersuutit, innersuussutit qulit. Taakkua sorpiaanut qanoq nassuialaarsinnaavakkit, sumik tunngaveqarpa, suminnga tassami sutortariaqarpugut assigiinngitsorlu tamakku? Tassa nerisaqarnermut timi aalatittarnissaanullu siunnersueqatigiit taakkua innersuussutiginikuuai, taava uagut Paarisami malippagut qanoq suliarinissai, innuttaasunut apuunnissai suliaralutigit. Tassa ima isumaqarpoq assigiinngiissitaartunik nerisaqarnissaq. Tassami, tassa ukuupput iffiat, aalisakkat, naatitat, immut, tamakkukujuit, pualavallaannginnissaq taavalu inuunermi nammineq pilersissinnaasaq soorlu sukkulernissaq, taqarsuakkut milittuunnginnissaq, tamakkununnga pitsaaliuisussat, taakku tassa malittarisassatut innersuussutitut sanaajupput. Ja. Suu. Rosina, taakku nerisat assigiinngitsorpassuit eqqartoriaratsigit, uani meeqqerivimmi nukami ilissi meeqqat qanoq kalaaliminertoq tikulatigivisigit? Tassa assigiinngillat apeqqutaat piniartut qanoq tuniniaaneri. Qanoruna. Sapinngisamik pitinniartarpakkut. Aalisakkat ingammik. Ja. Ja. Pingaarnerpaatut. Qanormi soorlu ukua aamma meeraatisi ima aamma angajoqqaavi aamma suleqatigisarsimassavasi arlaatigut, qanoq suleqatigikulasarpisigit soorlu meeraataasa nerisassat eqqarsaatigalugu? Tassa suleqatigiittaqaagut, suleqatigilluaqaagut. Assigiinngitsutigut saaffiginnittarput aamma meeqqat ilaat sapigaqartaramik. Taava sapigallit eqqumaffiginiartarparput. Ja. Ja. Ditte, tassa illit ukiuni attalinngulersuni perorsaanermut ilinniarfimmi ilinniartitsisuuvutit aamma perorsaanermut tunngassuteqarluartut aamma nalunngisaqarfigigit. Uani tusakkatit massakkut eqqarsaatigissagaanni qanoq eqqarsarpit nerisaqartitsineq taavalu meeqqanut tunngatillugu? Uanga takorloorpara soorlu nunatsinni nammineq pigut, nunat pissarititaat nerisassat qanoq atorluarsinnaagutsigit annikillisarlugit qallunaamerngit. Soorlu Islandimi aamma neqinik eqqusseqqusaanngillat, nammineq pitit atorniassagamikkit. Qanoq aamma nuanneq maani. Uagut nammineq pigut atorluarlugit. Ja. Aamma soorlu nunatta naasui atorlugit. Ja. Nammineq aatsaat tassa økologiskit. Ja, ilaa. Aap, ja. Taamatut uanga eqqarsaatigivara, uanga taanna sinnattuaqilaarpara. Ja. Nammineq pigut atorluartigit. Ja. Pigut qanoq atorluartigisinnaavagut soorlu Kista illit eqqarsaatigalugu. Ja. Angalasarpusi aamma illoqarfinnut, inoqarfinnut assigiinngitsunut. Tassunga tunngatillugu siunnersuuteqassagama tassa soorlu nunatta pissarititai atorluakutsoorsinnaavagut, soorlu ingammik aalisagaq ajornanngitsuararsuarmik pissarsiarineqarsinnaavoq, pisiniarfinni akisuallaanngilaq, taakkua atorluakutsoorneqarsinnaavagut. Taava aasap ingerlanerani aamma imaattoq katersilluni, soorlu eqqaasaatut, qanormaa, panertitsilluni soorlu tamakkua. Aamma una eqqaanngitsoorakku meeqqeriveqarfinnut tunngatillugu, tassa massakkut suliniuteqarpugut meeqqerivinni nerisaqarnissaq, eller nerisaqartarneq siuarsarniarlugu. Aamma tamakkua aamma peqqutaaqataapput, nunatsinni nerisagut qanoq atorluarsinnaavagut. Kisiannilu aamma meeqqat peqqissumik, peqqissunik ileqqoqalernissaat, pingaartillutigu suliniuteqarpugut, sulisut meeqqerisut igaffimmiut suleqatigalugit uani suliniummi ilusilersueqataatippagut, piginneqataasutut misiginiassammata. Suli taanna suliniut ineriartorujoorpoq. Aamma pilersaarutaavoq angajoqqaat aamma ilanngunneqassasut, akisussaaffimmi annertunerpaaq angajoqqaaniikkami kisianni meeqqat annertoorujussuusut 8 tiimit ilaa, annertoorujussuuvoq taanna piffik nerisarnerat meeqqerivimmi. Taamaammat meeqqeriveqarfiit ukkatarinissaat nerisaqarnermut tunngatillugu peqqinnerlu assut tulluarpoq. Ja. Ja. Uterfigeqqissasoq massakkut ilanngutassami takusaqartussaavugut. Tassa illit isiginnaartoq peqqinnartumik nerisaqarnissaq qanoq pingaartittartigaajuk? Aamma taanna apeqqut Nuummiunut, Nuummi innuttaasunut apeqqutigaarput. Brugsenimi naatitat nioqqutigineqartut assigiinngitsut amerlapput. Pisinialli periarfissaq qanoq atorluartartigaat? Niuerniallu ilaat apersorpagut. Sapaatip akunnera tamaat pisivugut, soorlu iipilit imaluunniit banaanit. Appelsiinakkuugut tamakku pisiarisarpagut. Ja. Qerisut. Qerisunik aamma pisiniartarpugut. Aamma makkua immaqa akii apeqqutaatillugit. Ullut tamaat naatsorsornissaq pisariaqartittuaannarpoq. Igaassartai taavalu aamma neriinniassartai. Ullut tamaat peqartuaannarpugut. Appelsiinat naanagu allat naatitat assigiinngitsut. Kajumiginerusagut tassa nerilluartarput. Pisiniakkulavunga, sapinngisamik friskinik peqarniarsarisarpunga pingaartikkakku peqqinnartumik nerinissara aamma sungiunnikooriarakku. Ilaatigut qerisuusinnaasarpoq aamma apeqqutaalluni. Kisianni aamma nunatta pigisaa soorlu aamma taakku pingaartippakka. Soorliuna naatitaarniat nunatsinneersut tapersersortariaqarigut? Tassami tapersersortariaqaratsigit maani taamatut soorlu uku ila assersuutigalugu uku maani salaatiliat sulluta aamma Danmarkiminngaanniit immaqa nunani allani tikisitsissagatta maani pisinnaagutsigit. Imminut akisunerulaaraluarput. Kisianni uku akisunnguit. Tassa soorlu akussanik pisiniartarpugut qanoq inganiarami imaluunniit soorlu iipilikkuugut ulluinnarni. Nunatsinni illoqarfiit Brugsenneqarfiusut katillugit arfineq-pingasuupput. Taakkunanilu naatitat 2020-mi nioqqutigineqartut 2019-imut sanilliullugit 8 procentinik amerleriarsimapput. Tassa naatitat 5 millionit missaannik amerlatigisut siorna tikisippaat. Soorliuna peqqinnartunik nerinissaq pingaaruteqartoq? Pingaartutut isigivarput uagut. Soorlu timapput akiuussutissaqarnissaa imaluunniit nerisatta akui taakkuinnaannginnissaat. Pingaartipparput. Tassa pingaartittorujussuaq pissutigalugu timerput inuunerput sinnera najugaqarfigisussaagatsigu peqqittariaqaratta immitsinnut paariniarutma taamaattariaqarama. Taamaammat aamma sukkutorneq ajorpunga. Kisianni aamma kalaalimerngit taakkua nerisartupilorujussuuakka. 81-inillu ukiullip Jaakunnguup Skagep peqqinnartunik nerisaqarneq kisiat pingaartitarinngilaa. Uanga peqqinnartutornissaq pingaartittorujussuuara. Tupatortuunngilanga, imigassartortuunngilanga. Imigisaannarpunga inuuneq. Taamaakkami peqqissukasiuvoq suli. Sooq imigassamik ussiinikuunnginnersoq soorlu pujortarneq ajornersoq aperiganni ima akivoq. Pisariaqarsuanngitsoq. Ja, Ditta, illit nerisatit qanoq eqqarsaatigitigisarpigit? Massakkut uanga aamma tassa peqqinnartumik inuunikuunnginnama sivisoorujussuarmik sofamiullunga iffiaq qaqortukujuit sodavandikujuit ukiorpassuit tassami peqqinnanngitsumik inuunikuugama taava sukkulernikuugama. Taava massakkut nammineq aaqqinniarsarivara. Nakorsaatitunngikkaluarlunga soorlu kivittaaralunga, sapinngisamik aamma peqqinnartumik neriniarlunga. Kisianni aamma kivittaarisariarama uanga ajorinnginnakku nerinnattuunera. Soorlu neritortorujussuuvunga. Kisianni sodavanditussarnikuuvunga taavalu tii sioraasalissaarnikuullugu. Taamaasillunga immaqa 6 kiilomik oqilivunga. Taava qaammatip tulliani aajuna misissorteqqittussaavoq naatsorsuutigivara aaqqeqqissimallunga. Qaffasissorujussuuvoq miileraluarami aamma ammasukkua. Taamaammat eqqarsaatiginiarsarisarpara kisianni neritortorujussuuvunga. Aap. Ja. Rosina, illit immaqa uani meeqqerivimmi meeraatissi immaqa nerisatigut, nerisamikkut immaqa peqqinnartunik nerinnissaat saniatigut aamma soorlu aalatilaarnissaat aamma eqqumaffigisimassa-unnersoorsuaq pissutigalugu aamma aalaneq peqqissutsimut ilaalluinnarmat. Ilaana meerartagut aneertorujussuupput, pisuttuartarput, sissamiittarput, qanoruna, qaqqanut angalaartarput, assigiinngitsunik sammisaqartarput, taavalu aamma maaji peqqissuusami aamma nammineq eqqaani tassani imaat sammisaqartarput assigiinngitsut. Kirsten, aatsaat ilanngutassiami takuarput tassa naatitarparujussuit akornanniittut apersorneqartut taakkua. Nunarput isorartoqimmat illoqarfiillu avinngarusimasuniittut amerlammata illoqarfillu tamarmik aamma naatitanut friskinik peqarneq ajormata, taava qeriissut eqqarsaatigalugit. Qanoq ukua naatitat peqqinnassusaat qanoq assigiinngitsigippata? Tassa qerisut naatitatut, qanoq friskitulli imaat peqqinnartigipput, aamma ukua soorlu qillertuusaniittut tomatit, aamma tassa taakkua inuussutissartaqartupilussuupput. Taamaammat tunuarsimaarfigineqartariaqanngillat. Aap. Atorluarneqakutsoorsinnaapput. Tassami taakku uagut nunatsinni immaqa annerusumik, tassa ingammik soorlu ukua sumiiffinni sikusartuni ila qaammaterpassuit friskinik naatitanik pisoqarneq ajoramik. Taamaammat taakku aamma tassami assigivai. Aap. Suu. Taava naggataatigut uani siunnersuuteqalaassagut isiginnaartunut, qanoq siunnersuuteqarsinnaavit nerisassanut naatitanullu tunngatillugu naggataatigut? Soorlu qanoq atorneqarsinnaanersut? Ja, ja, aap, naatitat. Immaqa imaat siunnersuuteqaannarsinnaavunga soorlu ukua pisiniarfeqarfiit assigiinngitsut massakkut torrattorujussuarnik opskriftikujunnik ajornanngitsunik videoarannguanit sanasalernikuugamik qerisut atorlugit, soorlu mamarisavut.gl, Pisiffikkut, Brugsenikkut, taakkua torrattupilussuarnik sananikuupput, taakku aamma misissorneqarsinnaapput, ajornanngitsuararsuarmik qerisut mamartumik qanoq sananeqarsinnaanersut. Ja. Assiliinerup silarsuanut maanna saassaagut. Ditte, tassa illit ulluinnarni suliavit saniatigut assiliinermik nuannarisaqarputit. Siullermik oqaluttuarilaariarakku qanga soqutigilerpiuk assiliineq? Meeraallunga inuusuttuaraallungalu soqutigilernikuuara assiliisarneq. Unnukkut aftenskolemi fotortarnikuuvunga Nuussuup Atuarfiata kælderimi. Tassani negativikujuit assillu ersersartarnikuuvugut mørkerummimiilluta. Aap. Tassa nuannarisorujussuuakka taamanikkut. Taava Danmarkimi nuukkatta 14 missaani ukioqarlunga aamma fotortarnikuuvunga. Kisianni aatsaat 2014-imi assiliivittaarpunga digitalimik. Ja. Wow. Siornatigut peqartuaannarnikuuvunga assiliiveeqqanik. Assiliineq nuannarisorujussuuara. Eqqaamavara ataatassanni, anaanannili pulaaraangama mailukkunni. Atuagaateqarama assiliinermut tunngasut. Uanga soqutigersuataarlugu quppeqartarnikuuakka. Qaamani sorleq tulluarpaa kiinama assiliiniaraanni seqinnertumiinngitsoq soorlu taamatut. Aap. Ja. Taava suunuku assilissallugit nuannerunartinnerusaritit? Nuannarinerpaarpaasarpakka angalaartilluta tassami assiliisarlunga pinngortitarlugu taavalu Uumasut. Pissutigalugu soorlu nattoraliit nuannarisorujussuuakka. Taavalu aamma qipoqqat. Taakku oqarfigisinnaannginnakkit, sapaatiuppat nalunaaqutaq sisamanut piareersimalaaritsi. Taava tassani torrakkassavassi. Taamatut uanga pueqqilaarit. Nalujuaannarpara torrallaassanerlunga. Ja. Nalunartuaannarpoq. Tassami aamma inuit pinnguaataanni aamma nuannarisorujussuaq salissaq. Atagulu torrallatavit ilaanni takusaqalaalerpugut, siullermik massakkut takusassarput tassaavoq angerlarsimaffeqanngitsoq. Asseq uani takusassarput una oqaluttuassartaqalaarpoq, qanoruna? Ja. Ilisimatusarninnut tunngatillugu massakkut sulinerma saniatigut ilisimatusarama perorsaanilerinermi. Taava allaaseriakka angerlarsimaffeqanngitsut, qallikkut allanngorsarneqarnermut qanoq sunniuteqarnersoq qamuuna. Imminut tatiginermut, imminut naleqartitsinermut, imminut qanoq isiginermut. Taava asserpaaluupput, taakku allaaserivakka, tassami upernaamut tunniuttussaavara speciale. Nuannisarsuataarpugut tassani assiliisaqattaaratta. Ammallutillu nuannisangaatsiarlutik 7 tiimit ingerlaneranni. Arnat pingasut, angutillu pingasut. Nuilerisat pingasut suleqatigalugit. Ja. Taavalu sponsoreqarluta. Alutornavippoq. Taava assip tullia aamma oqallisaallualaavittartoq tassa Hans Egedep assinga takulaassavarput una. Ja. Sunaana, susoqartoruna? Tassa ukiutoqqami unnuaqeqqaliivissoq. Hans Egede eqqaassutissaata eqqaanukarpugut ikinngutiga ilaqutaalu. Assiliiartorlunga tuapannguit tungaanut assiliisaqattaarama, illoqarfiup tungaanut assiliisaqattaarlunga. Taava tunumut qiviarlunga, torrangaarama aamma avannarlerninngaanniit qummoroortaqattaartoq. Taava misilillugu assiligakku tassani. Assit pingasut taamaattuupput, qalipaatit assigiinngitsut. Kisianni una nuannarisorujussuakka qanuuneq. Torrallattoorlugu. Aap. Taama pinianngeruttorlugu. Taamatut pinianngeruttorlugu. Taava aamma tassa aatsaat oqaatigaara uumasut assilisarlugit, ila nuannarisarlugu isumaqatigiiffigisinnaanngilatit, qivialaarit imaluunniit. Imatut inissilaarit, ja. Inissilaarit. Kisianni taava nattoralik torrallaqqinnaarsimavoq aamma qiviaqqeqqinnaartorlu aajuna atagu takusinnaavarput. Qangaana sumilu? Fiskebyminngaanniit assiliisaqattaarluta. Torrallatani ulikkaarpoq ulloq taanna. Ja. Ukioq immaqa 2015-ioqqooqaaq. Allaanngivikkami, allaanngivinnami isigeqqeqqissaaraanga. Ja. Isigeqqeqqissaarpaatigut. Aap. Isigivassi. Ja. Aap, atagu, uterfigeqqissavatsigu maanna ilittut aamma soqutigisalimmik takusaqartussaavugut tassa. Suleqatitta Maniitsumi, Paalu Møllerip, Maniitsormiut assiliinermi nuannarisalik aamma apersorpaa taassumalu uumasut pinngortitarlu aamma assilissallugit nuannarilluinnartuuai. 32-nik ukiullip Inutsiaq Kreutzmannip sunngiffimminni assiliineq nuannarilluarpaa. Assiliisarneq soqutigisarivara. Tassa ulluinnarni immaqa oqarluaannarani ullut tamaasa assiliiviga tigusarpara. Aammakkulu assilisaata ilai. Suna tamarmi aallartiffeqarmat Inutsiaq Kreutzmannip oqaluttuaraa 2010-mi sulinngiffeqarluni angalatilluni assiliivini siulleq pisiarisimallugu. Tassa soqutigisarilernikuuara feeriarluta, nuannerunartillugu taamatut sammisaqalaarnissara aallaqqaataani aallartillunga assiliinnartarlunga taavalu immaqa pinnguarilaarnissaa nuannerunartillugit. Tassa ukua atortuutikka. Assiliiveqarpunga marlunnik Canoni 5D taavalu 6D. Aamma allamik assiliiveqarnikuuvunga tassa pitsaanerusunik nuukkiartuaarusoqarnikuuvunga. Ja, ilikkagaqarnikooqaanga aallarteqqaarninninngaanniit massakkumut. Taavalu qanoq ilioruma pitsaanerussanersut ilikkarnikooriarakkit suullu pilerinarnerunersut suullu atorrakkit pitsaanerunersut ilikkarnikuullugit. Assiliinerup silarsuaani sammisinnaasat amerlaqimmata assiliisartut amerlanerit aalajangersimasunik assiliinissaminnik nuannarinerusaqartarput. Pinngortitami assiliinissara nuannarineruara, aamma soorunami allanik assilissallugu nuannareruara, uumasut. Makku immaqa inornalaartortai ulluinnarni takuneq ajukkagut, immaqa imaaniissappata qipoqqaat, imaluunniit timmissat, nattorallit, taakku soqutigisorujussuuakka pinngortitamiippallu, unnukkut arsarnerit ullorissat assilissallugit nuannarisorujussuuakka. Inutsiaq Kreutzmannip assiliisarnera assigiinngitsunik maluginiarneqartarpoq. Assersuutigalugu suliffeqarfiit ICAM-inni kusassaatissaminnik ilaatigut pisiffigisarpaat. Assilisaminik saqqummersitsinissaanut kajumissaarneqarnermi kingorna saqqummersitseqataanikuuvoq. Assiliisartutullu suliassat assigiinngitsut ilagaat nalliuttorsiornerni assiliisuuneq. Assiliisinnaanerlunga aperisarput, apersortittut immaqaluunniit katittoqaleraangat imaluunniit kuisittut imaluunniit arlaat nalliuttorsiortut. Soqutigisarpakka aamma uannut iluaqutaasarami. Assilisanimmi pissasoqartillugu Inutsiamut marloqiusamik iluaqutaasarpoq. Assiliinermut atortorissaarutit akisusinnaasarmata assilisani iluanaarutigilaartarpai. Kisianni aamma aningaasatulli naleqartigisoq allatut iluanaarutaasartoq tunisinermi aamma malinnaasarpoq. Nittarsaanneqarneq. Taava pisiarigaangamikkit allanut nittarsaattaramikkit. Immaqa inutsip assilisai. Taava allat takugaangamikkit nuannarisarlugu taavalu aamma ilaqutaasut imaluunniit takunninnikuupput uanga saaffigisarpaannga piumanersunga assiliinissannut. Assiliinermut aallussinissamik aallartikkusuttunut kaammattuutissaqarpoq. Assiliisalerniarutsi, kisianni uanga kaammattortuartarpakka, nutaanik takullunga assiliisarnermut soqutigisaqartumik takugaangama Facebookikkut imaluunniit Maniitsumi. Kaammattaarisarpakka. Taava immitsinnut ilikkarutta tassa aneertarpugut. Neriuppunga aamma allanik peqartassasoq peqartuaannassaaq, nutaanik takugaangama nuannarisartorujussuuara uanga. Immaqa oqaannarani aneeqatissaqartalerneq soqutigisaqaqatigiilluni aneerujoorneq. Tassa oqaatigisinnaavarput piorsarsimassuseq qanimut sapaatiuppat unnukkut nalunaaqutaq arfineq-pingasut missaani aallakaatinneqalerpat Inutsiaq Kreutzmannip malinnaavigineqarnera tamakkiisoq takusinnaavarsi. Pulaartutsinnut saaqqilaariarutta siullermik Kista, assiliineq illit qanoq soqutigisaqatigaajuk? 2016-imi Danmarkimi maanga uteratta tassami nuulluta. Soorlu tassani turistituusat imminut, qanoruna, isigileraluarpunga ilumut assiliingaarama, ingammik pinngortitaq, seqineq tarrikkiartornera qalipaatit taakkua ilumut aasaq taanna qassit tusindinik assiliinerpunga. Kisianni ingammik meerartaareerninni ullut tamapajaasa assiliisarpunga. Taanna immaqa annertunerpaajuvoq. Kisianni aamma massakkut ullutsinni soorlu, qanoruna, smartphones, mobiilikujuit ila torrannermut. Pinnguarinissaat aamma redigeriinissaq ajornannginnermut. Taakku aamma nuannequtaasarami. Ja. Soorlu aamma uani eqqaariarakku soorlu pinngortitaq aamma misigissutsinik aamma tassa sunniuteqaqataasartoq aamma tassaniilluinnannguatsiarpoq peqqinnermut aamma ilumut. Attuumassuteqartorujussuuvoq. Assorujussuaq, taannaana aamma eqqaanngitsooriga, soorlu nerisaqarneq taavalu timip aalatittarnera peqqinnerinnaannginnami kisianni aamma tarnikkut eqqarsartaatsikkut, taakku aamma peqqinnitsinnut assut sunniuteqartupilussuupput. Uagut ingammik kalaaliusugut, pinngortitaq ila sunniisartupilussuuvoq, qamuuna eqqissineq, nuannaalersitsinneq, taavalu kalaaliminertorneq, ataatsimoorneq, taakkua naleqartitagut peqqissutsitsinnut assut pingaaruteqartupilupilussuupput. Taavalu immaqa assilisimaarlutigit aamma, naa, peqqinnartuutigaakka. Ilumut, naa, ilumut. Instagramimut ikkullugit. Rosine, illit qanoq assiliikulatigiviuk? Itikkakuuvunga. Mobilinni arlaatigut. Tassa kusanarpiarneq ajorput. Okay. Titta illit kusanartorujussuarnik assiliisaravit, aamma kusanartunik assiliinissaq aamma akisulaartukasinnik atortoqarnissamik pisussaaffeqartitsivoq. Una assiliivissuit uani nerrivimmiippoq takutilaarsinnaavaa immaqa. Pasuukara. Aas. Qamutilissuaq. Taamaalluni imaat. Ilisimatusarluta, ilisimatusaqatiga tusarnarlukkamiuk. Inga Linsersuaq imaattoq. Tigulaaruk. Kina Jensersuaq. Taama Jensersuarmik ilaannik taasarparput. Nå, aap. Ja, pingaaruteqartorujussuuvoq qanoq, linsit apeqqutaanerparparparput. Linsit pitsaasut, taava pitsaasut aamma akisoorujussuupput. Taamaammat siullermik tuniniaasarpunga ullorsiutinik postkortinik tiitorfinnik assigiinngitsunillu assillu allisikkat. Katersiniassagama linsinik akisuunut. Immaqa katillugit 75.000 tungaanut assiliinermut tunngasunut. Nå, okay. Atortoqarpunga. Ja. Kisianni soqutigivissorlugit soqutaajunnaartarama. Aap. Eqqarsara ajunngilaq, oori utertarput arlaatigut. Ja. Taava massakkut naammagaakka uanga massakkut pikka, taamaallaat Qullissaq. Aamma akisulaartorujussuuvoq tassunga katersilaarpunga. Ja. Ja. Kisianni aamma sungiusarneq, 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 kukkusaqattaarneq, ilinniutaasarpunga kukkusaqattaaraangatta. Tassami. Ullumimut tikillugu misiliinnaavippunga assigiinngitsunik. Maappa aamma pikkunaallissaaq ilikkartutut misigisimagakku. Ineriartortuaannavippugut sunut tamanut. Peqqinnermut, erinarsornermut, nipilersornermut assigiinngitsunullu. Ja. Tassa linsi angineq soorlu qipoqqat assiligaangakku imaluunniit nattorallit. Taanna linsi angineq atortarpara. Ja. Taava tassa massakkut naggasiutissatsinnut piartuaaratta suli assiliinermiikannerluta, aperilaassavat tegnefilmerneq, ilissi qanoq tegnefilmit qulatigivisi illit siullermik, Titta? Meeraallunga inuusuttuaraallunga tegnefilmertarnikuuvunga, massakkut soorlu naa. Aap. Tegnefilmerneq. Ja. Rosine, illimmi? Ernutaraarluta tegnefilmeriataartarpugut. Ilaatigut. Kista, illit aamma meeraqaravit immaqa tegnefilmilaartorujussuuvoq. Tassa ullut tamapajaasa tegnefilmertitaasarpunga. Aap. Ernera marlunnik ukioqarami. Tassa massakkut tegnefilminut uteqqinnikuuvunga. Aap. Soraluara ilagigaangakku tegnefilmertarpugut. Aa, okay. Aappi. Aap, ja, ja. Tassa massakkut tassa titartakkanik filmiliaq nunatsinni pisimasuutitaq maanna tassa suliarineqaleruttorpoq. Filmi tuluttut oqaasertaqartussaq aappaagu piareertussatut ilimagineqarpoq. Suliaqartoq nunatsinni eqqumiitsuliortutut ilisimaneqarluartoq oqaloqatigaarput. Titartakkanik filmiliaq nunatsinni nunaqarfiit ilaanni pisimasuutitaq tamassa suliarineqaleruttorpoq tuluttut qulequtaqarluni Raven Girl. Filmi nunani tamalaani takutitassatut suliaagami tuluttut oqaasertaqartussaavoq. Suleqataasoq tassaavoq eqqumiitsuliortoq ilisimaneqarluartoq Nuka Godtfredsen titartakkanik Andalamik aamma tutineq siullermik suliaqartutut ilisimaneqarluartoq. Nuka aamma Lisbeth Valgren suliamik aallarnisaasutut ingerlareerlutik suleqatigisaat amerliartorput. Tassa maannakkut soorlu suleqatigiit pingasuuvugut, Andala Company, taava Angel Film, taava Nørlem Studio, maani Danmarkimi. Taava nunat allaninngaanniit nunat arfineq-pingasut maannakkut suleqataat imallit neqeroornikuupput. Taava pingasut maannakkut tassa aalajangersimasumik suleqataallutik ineriartorteqataapput. Taamaammat taanna filmi tuluttut ingerlasassaavoq. Taava soorunami atii tegnefilmimi innuttaasut atii kalaallit ateqarput. Taava aamma tamakku taagitit soorlu nunaqarfiit taagutaa Sassuma Arnaa, Tulugalik nunaqarfik. Tamakkua kalaallisuunngorlugit atsersornikuuarput. Oqaluttuaq uani nunaqarfinnguami Tulugalimmik ateqartinneqartumik pivoq pingaarnertut inuttaasup Malinap nunaqarfigisaa. Malinap isikkussaa tamassa Nuka Godtfredsenip titartaqattaaleruttorpaa. Nunaqarfimmi inuuneq ullutsinni pisimasuutitaavoq taamaattorli. Aallaqqaammut suliarlugu aallartikkamikku soorunami aalajangiarparput oqaluttua taamaattuusasoq, soorlu ulluinnarni ullutsinni inooriaaseq atorlugu. Taava immaqa oqaluttuatoqaatitsinni akulerussorlugu. Nunaqarfiup Tulungallip isikkussaa Nuka Godtfredsenip suliaraa soorlu uani takusinnaagipput illut isikkui ilisarnarluarput aammalu kioskinnguaqarluni. Taamaammat nunatsinninngaanniit isiginnaartissat soorlu Kalaallit Nunaanni takunnittut soorunami taakkua ingerlaannaq ilisarsiissaasapput nunaqarfiit isikkua qanoq isikkoqarnersoq, illut ullumikkut qanoq isikkoqarnersoq. Tassinnaatut aamma soorunami avammut, avataaninngaanniit isiginnaartussat aamma soorunami piviusunik aqqutaralugu ilisaritsitsisuugut taamaalilluta nunaqarfiit qanoq isikkoqarneranni nunatsinni. Filmiliortarfiit Angel Film aamma Nørlum suleqatigalugit suliaq ingerlavoq. Suliallu killiffia Frankrigimi illoqarfimmi Bordeauxmi takutinneqarmat soqutiginnittoqarluarpoq. Una nuannarnerpaasarami nuannarineqartartorujussuugami, allakkaalaarnermi aamma pissagalugu aatsaat siullerpaamik tegnefilm suliami taamatut takutinneqartarami soorlu nunatsinninngaanniit oqaluttuaq. Taava una Sassuma Arnaa aamma oqaluttuassartaa aamma ilaanera taanna nuannarisartorujussuuaa taamatut takugaangamik nunatsinninngaanniit oqaluttuaq aatsaat siullerpaamik tegnefilminngorlugu. Tegnefilmimi suliami takunnikkaangami. Aap, Kirsten, immaqa una tegnefilm saqqummerpoq, immaqa aamma isiginnaartariaqalissavarsi. Tassa ilimanassaaq assut. Ja. Torratsiviusoq kisianni pissanganaruna takulluarnissaa. Ja. Ja. Rosine, illimmi qanoq eqqarsarpit? Alutornarpasippoq. Ja. Kusanaq. Aamma Meeqqerivik Nukakkormiullu immaqa misiginnaassagunarsivarsi. Tassa taamaariaanna. Titta, illit uani siunissaq assiliisarneq eqqarsaatigalugit arlaannik sunik ima eqqarsaatersuuteqarpit immaqaluunniit arlaannik sunik anguniagaqarusullutit eqqarsarpit? Siullermik suliffimmi saniatigut ilisimatusarnera naammassilaariarlugu aasamut. Taava aasap kingorna paasissavara assiliineq aallunnerussanerlugu imaluunniit nipilersorneq aallunnerussanerlugu. Kisianni pissanganarnikooqaara portrætkonkurrencemi aamma marloriarlunga peqataanikuugama taava kingulleq 10.000 kroninnallunga tassani Frederiksborg Slottimi saqqummersitseqataallunga. Assut tuppallernarluni sungiusimavallaannginnakku inuinnaat tassami assilissallugit qanimut. Marluk ilinniutaavoq aamma. Aap. Siunissaq pissanganaq. Ja. Takutikkumaarpaa, piffissaq takutikkumaarpaa, ja, susoqassanersoq. Ja. Taamaalilluta aamma aallakaatitsinerput naammassinialissavarput, maani aallakaatitsivitsinni pulaartorisagut, Kista Hammeken Lennert tassa Paarisami Peqqissutsimut Suliannut siunnersorti, aamma Meeqqerivik Nukami igasoq, Rosina Larsen, kiisalu assiliinermik nuannarisalik Titta G. Heilmann. Qujanarujussuaq tamassi periarfissaqarfigatsigut. Ilissi. Ja. Tassa sapaatip akunnerata tulliani Illeq aallakaatinneqaraangat ilinniarneq sammisaqallattaassavarput, tassami marsip aallaqqaataa qanillilluinnarpoq, taannaavorlu ilinniarusukkaanni qinnuteqarfissamut killissarititaq. Soorunami aamma allanik soqutiginartunik sammisaqartarumaarpugut. Ajunnginniarisi, tullianut isiginnaaqqinniarisi.